E le gata o lenei itu o le tatou galuega i le SeaTac, le Northwest, Alaska, seia paia mai lava ia Washington, California, aemaise foi o Hawaii, Ausetalia, ia le gata i lea o le tatou tina galuega i Niu Sila, i Aotearoa, ia ma nisi lava ua le maua atu le mea o lo o e susu mai ai ma tala mai aao, ia o le faamanuiaga lenei taeao ua susu mai, ia ma lou tala mai o au tatou mafuta ma tatou feiloai i totonu o le aiga o le Atua. Ia o le viiga la e ave i le Atua, aua a tatou malaga mai luma o le ea, e tatou te le mailoa pe tatou te tuvae i laufanua nei. A o tatou malaga mai luma o le ala, ia e taumatemate lava, e i ai lava upu a le atunuu, ia e i ai lava ia le maatui o le maagao, ia o le maa faalaveao i le soifua ma le ola i luma o le ea, ia e tatou te le mailoa, e i ai lava ia le mafai ona afaina ai le soifua ma le faigamalaga, ia e tatou te faafetaia ma viia le Atua. Faafetai atu i le susuga i le Taitai o le tatou Matagaluega i North West, Pastor Enelea Afereti. Ia faatalofa atu i lau susuga i le Taitai, ia o le supervisor foi lea o le tatou galuega, Matagaluega i totonu o Amerika nei, viia le Atua mo le avanoa. Mafai ona ou o i lenei taeao, le gata i lea o le agaga faafetai, tatou mafuta ma le si o tatou tina faaleagaga, ia Diana Uilipapu, ia viia le Atua, fiafia lenei taeao i le faalogo atu i le molimau o le tatou tina, ia aua e talitonu lava le agaga e le toe tau tafitafia i lalo o le fala mea ua tatou vaavaai, ua tatou silasila i ai, ua tatou faalogo i ai. E pau lava le agaga e le vaaia le tino o le aiga o le Atua, a o talosaga lava i tuvae i le afeafe le mea o lo o i ai. Tatou te fata i le Atua le Taitai ma le Faletua e ala tatou galuega aoao, viia le Atua. Foi lea o le susuga i le faafeagaiga Pastor Tomaa, ia viia le Atua i lenei taeao. E le o atoatoa le fiafia o tootoo, ia ona o lea e vaai atu, e le o i ai le tina o le aiga. Leaga sa masani ona ou alu e le avea le tina o le aiga, ia e pei foi le lagona lea sa ou lagonaina i lena vaitaimi, o le lagona lea ua vaai atu ai ia Tootoo, ia e le o fia i ai le tatou sauniga. Faafetai atu i lau susuga i le Taitai Matagaluega, Pastor Tomai, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, viia le Atua. O le faafetai i le avanoa ua maua e fai ai le tatou lesona, e tele le tatou aufaigaluega, ia ae faafetai mo le avanoa ua mafai ona maua i lenei taeao. O le tatou lesona, faafetai i le pese lea na usuina e le Ekalesia a Seattle. E i ai lava nai toe upu na e aumai i le pese fai mai, o a so totoe o lou ola e avatu mo le Atua. E te faitau le tusi o le muamua le Petero mataupu e 4 fuaiupu e 2 e fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Peteru, ina ia ou le toe usiusitai ai i tausaga o totoe o lou olaga i le tino i le tino. A o a tausaga o totoe o lou olaga i le tino, ia ou usiusitai ai i le finagalo o lou Atua. O lona uiga e atagia mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o a ni tausaga o totoe, a ou fesili atu ia oe i lenei taeao pe e te silafia e toe fia tausaga i le soifua ma e ola ai, o le mea moni lava ma le faamaoni, e leai se isi o tatou e silafia po o le a le umi o lou soifua ma lou ola. Ae tatou te, o lona uiga o le feau lea e aumai i le pese i le taeao lenei, a o le a se taimi ma le avanoa o lea e te soifua ma ou ola i luma o le fogaeleele lenei, tatou te faapea ifo faatasi ma upu o le pese aemaise o le upu a le aposetolo o Peteru, ina ia ou le toe usitai i tausaga o totoe o lou tino, i olaga i le tino, a ia ou usitai i tausaga ia totoe o lou tino i le olaga lenei, e faia le finagalo o le Atua. O le feau ma le Sapati, ou te manao e faatepa ma faalatalata tatou i le taua. Leaga e leai se Matagaluega o le Ekalesia Aso Fitu i Samoa Toatasi so o se tafa o le lalolagi. O le Sapati lea na tea nei na fai lau faamatalaga i luma o le si a matou foi Matagaluega, o le i ai sui o le matou Matagaluega i i. Ou te oti au i te tua e puipui le upu moni a le Atua ma Lana talalelei. Pe fuli le lalolagi e faasagatau ia te au ma lou aiga, ou te tu e puipui le upu moni a le Atua. E i ai faamatalaga a le Tusi Paia i Ekalesia i laasaga foi o le Ekalesia i le Tusi o Faaaliga. E i ai le Ekalesia lea e tau o le Ekalesia o Filatelefaia. E alalaga o i latou o Iutaia, ae fai mai faamatalaga a le Tusi Paia, o na e tou te alalaga mai totonu o le sunaga o Satani. Sa ou faasoa lea i le lesona lena sa saunia foi e le susuga i le au matou talanoa i le pe faafefea ona iloa tagata o la e alalaga i le sunaga o Satani, ua e mafai ona e alu oe e fai lau lotu faapea o la e te alaga, tausi Sapati, tapuai i le Atua, sa ou pese. Ae te silafia le mea e iloa ai tagata alalaga mai le sunaga o Satani, o le mea lea o le tau faaleaga. Sa, o le eseesega lena. E mafai o le Ekalesia Filatelefia fai mai, ua alalaga mai o latou a Iutaia. Ia manatua foi Iutaia le mea lea faasatau Iesu fai mai ua fai mai o ia o ia o le tupu o tagata Iutaia. E faamaualuga ai Iutaia ua na o Iesu Keriso ua na o latou lava le Iesu. O le mafuaaga na alaga ai le Ekalesia Filatelefia o matou o Iutaia, ae fai mai le upu a le Tusi Paia, be careful, toe vaavaai. E mafai ona e faapea ifo o lea e tausi Sapati, tapuai i le Atua. Ae te iloa lau tala ia au, fai mai le upu a le Tusi Paia o la e te alaga mai i totonu o le sunaga o Satani. E faafefea ona iloa? E iloa i lau mea la e fai. Amene. So tatou la, le aoaoga lea tau ave i le tatou taitai, lea foi tatou faalogo i le taeao nei. Pau lava le mea tatou ia, o le a le tali e tali ai, o le filemu lava e fai galuega. Aua le tatou te o e faatau, a o le filemu e fai galuega. O le feau lea ua aumai e le Atua i le taeao. Sa ou faia muamua i totonu o le matou Matagaluega, a ua ou tatalo i le Atua, po o le a se feau e aumai mo le tatou Sapati lenei. O le feau la, o le taimi lea na fesiligia ai e le Atua, e Mose le Atua. O le fetaiaiga a Mose ma le Atua, faapena foi le ia, ia le Atua ia Mose, ma saili ai po o ai tagata o le aiga o le Atua. Ae i faasolo le tatou lesona, e te faitau tusa faaaliga i le TA e 31 seia paia le TA e 100, faaumatia le soifua i le toe aposetolo mulimuli lava. O le taimi lena na tulai mai le Ekalesia, fai mai o le Ekalesia o le ata o le solofanua sinasina, o le ata o le solofanua lona o le ata o le Ekalesia e tau. Sa faaaogaina i ona po se i tulou a solofanua e malaga ai o vaegaau e sii le taua a le isi nuu i le isi nuu. Ae faatusa ia e Sakaria le Ekalesia a le Atua o le ata o le solofanua. Ae fai mai le Tusi o Faaaliga i le tia e 31 i le tia e 100, a o soifua Iesu Keriso ma lau Aposetolo, sa latou faatuina ai le Ekalesia tau. O le Ekalesia o le solofanua sinasina, o le Ekalesia e mamā ma atoatoa le talalelei. Mavae atu Iesu ma le au aposetolo, faasolo atu le Ekalesia, fai mai le upu a le Tusi Paia e toe sue atu le faamaufailoga, ua sau le solofanua ua uliuli, ua fefiloi, ua oso mai totonu mea faapaupau uiga, ua le iloa e tagata le eseesega o mea mamā ma mea le mamā, mea paia ma mea le paia. Ua palu faatasi mea faatasi ma le upu moni, aumai mea, aumai mea faapaupau, ua faakerisiano i totonu o le Ekalesia. O le mafuaaga lea ona ou pai atu i le vaega lea, leaga o lea la tatou o e saili tagata o le aiga o le Atua. A tau le aiga o le Atua, o lana Ekalesia. E saili tagata o le aiga o le Atua, leaga o le aiga o le Atua po o le Ekalesia a le Atua. E finagalo le Atua e toe faafoi le Ekalesia a le Atua i le aso lea e afio mai ai Iesu. E afio mai Iesu, e aveina le Ekalesia, e le o le Ekalesia le ata o le solofanua uliuli, a o le Ekalesia sinasina. Le ata o le Ekalesia e mamā. Tou silafia outou le tele o toto ma le olo o tagata la e tagi mai lalo o le fatafaitaulaga. Na latou faafesiligia Iesu, tusa o faaaliga fai mai, Le Alii e, o a fe ea e te taui e tusa ma lo matou toto? O a fe ea e te faamasino ai e tusa ma lo matou toto? Ae fai mai le Agaga o le Atua, se i toeitiiti, se i isi aso. Leaga e i ai o outou uso, o e o le a ui i le ala na outou ui ai. O le a le ala? O le ala e sau ai. Mai foi tatou le aufai-pese le 144,000. O le aufai-pese le 144,000 mai, o i latou e ua tao latou toto, latou ofu le toto tamai mamoe. O e ui mai le puapuaga e tele loriga, o le ato le tamai mamoe, o le ata o Iesu. Ae tao latou ofu le toto le tamai mamoe, loriga o tagata e ui mai totonu o taua. Amene. E ui mai totonu o taua. O le filiga la le aiga o le Atua, po o le Ekalesia a le Atua e ave i lagi, e sue mai totonu o taua. Ka ke lo koe kau nimo. E leai lava se so tatou taimi nei tele fiafia se tulou pe a faalogo atu i upu ma tala e fai galuega a le Atua. Aisea? Leaga o le upu a le Tusi Paia o le ioimata lea o le Atua lana Ekalesia. E manino lava le saunoaga a Siuso lea ia Romi ina ua uma ona tupu le faalavelave, fai mai, faamalulu atu lou aiga, e le teitei tupu fua ua iloa e Romi ua sasa ia i le Atua. O le feau lea le aumai mo tatou i le taeao nei. Te manaʻo e faatepa lou o lea la fili le Ekalesia a le Atua, po o le aiga o le Atua, ae fai mai upu a le Tusi Paia, na alaga i latou e o lo o tagi o latou toto i lalo o le fatafaitaulaga, Iesu, o afea e tatau ia tusa ma lo matou toto? O afea e te faamasino? Fai mai Iesu, faatali se i toeitiiti se i se aso. E i ai outou uso e o le a ui le ala na outou i ai. Lona la, e atagia mai faamatalaga le Tusi Paia i le taeao lenei i le Ekalesia North West ma tatou uma, e sue mai le toto masaa, e sue mai faafitauli, e sue i vanu, e sue i mauga, le aiga o le Atua, e sau Iesu ave i le lagi. O le mau faautuina ai tatou i le lesona le Sapati nei, te vaai tusi o Eperu faamolemole. Eperu le mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 6. Afai ua tatou faitau faatasi mai luga i le mea ua i luga faamolemole ia. O le manaia o tatou faitau soli pi kalapu ule le tulou lava i le tau. O le manaia lau faalogologo. E ala tatou faitau faa-Samoa nei atu a. O lona aiga i tatou. Pe afai tatou te taofi mau le faamalosi ma le mitamita i le faamoemoe, seia oo i le gataaga. O lea ua sue le aiga o le Atua. O le aiga o le Atua, e finagalo le Atua e toe faafoi lana Ekalesia i le taimi o atoatoa le talalelei, a o soifua Iesu ma le au aposetolo. O le filiga o le aiga o le Atua, fai mai le upu a le Tusi Paia, o lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi mau le faamalosi ma le mitamita i le faamoemoe seia oo i le gataaga. E atagia mai le faamatalaga a le Tusi Paia e tolu mea e ofia ai le aiga o le Atua. Muamua, o le taofi mau le faamalosi. Lona lua, o le mitamita po o le olioli. Lona tolu, o le faamoemoe seia oo lava, seia oo i le gataaga. Ae nofo mai mafaufau i mea ia e tolu o le a fili ai le aiga o le Atua. O le fesili lea ou te fesili ai i le taeao lenei. Faamata o ia oe uma mea ia e tolu mea ia. Amene. And we are his house if we hold fast the confidence, courage, and the rejoicing of the hope firm unto the end. O le isi uiga o le feau i le taeao, afai e leai le faamalosi, leai le mitamita i le faamoemoe e oo i le gataaga, e te nofo mai fua i le taeao nei e le o oe se tagata o le aiga o le Atua. Leaga e fili le aiga o le Atua i tagata e loto. Amene. E fili le au a le Atua. Tau ia, tau te mana so falo tusi tusi o Salamo faamuamua. Se i tatala atu ai tatou lesona i le taua o le faapogai ma le ki o lou malosi. Salamo lona mataupu e 27. A lona fuaiupu 13 faamolemole a faamua a tatou faitau faatasi mai ai ia. Salamo lona mataupu e 27 lona fuaiupu 13. Tatou faitau o le ki lea ma le faapogai o lou malosi. Faitau faatasi ai ia. Tamasami. Pamela upu a Tavita, Tavita. Ana ou le faatuatua. Ia. O le a le uiga o le faatuatua o lou a, o le faatuatua o lou tali, o te tonu. Pamela upu a Tavita, ana ou le talitonu i le Atua, pe ana ou le faatuatua i le Atua, se mamanu, ou te le iloa le agalelei o le Atua i le nuu o tagata ola. O si fia o le tusi faitau o le tatou lesona, la fai mai fuaiupu mulimuli lava. O le mea mo le le talitonu, e afua ina e pese i le aiga o le faatuatuaga. E taua na e talitonu le talalelei. Sa ou faasoa le se matou galuega le upu lea o le e i ai le mafuaaga e ala ai ona ese mai valaau o le Atua i le Ekalesia lenei. Tusi fia o le mafuaaga ese. Faaaliga lo tau 12 fai 17. E ita foi tala ko figa lo te tau ma le tau tau mai latou e utoe. E lua mea iloa, muamua e ua tausi poloaiga lua la. E mafai ona ala faatusa o lou tausi poloaiga a le Atua, ae silafia oe, e le o ia te oe le mau iā Iesu. O aso e lalalava le Ekalesia tele ua ou ola ma ou fanau mai ai. O le Ekalesia tele o le agaga na valaau. Leai, e le o se agaga o valaau le Ekalesia. E le o se mau ia Iesu le Ekalesia. O le mau ia Iesu, faaaliga lau mataupu 19 fuaiupu 10. O le mau ia Iesu, o le agaga lea o a? Agaga o valaau. O lou faamatalaina lea o le upu o le valaau e sili lona mausali, e fai mai le tusi a le aposetolo o Petero. Fai mai le fau o le Atua i le taeao lenei, Ana ou le faatuatua pe ana ou le talitonu i le Alii lou Atua, se mamanu ou te le vaaia le agalelei o le Atua i le nuu e i ai tagata ola. Ana e le faatuatua ma e le talitonu, e te le iloa le lelei o le Atua. O le faatuatua e te talitonu ai, e te faalagolago ai i le Atua soifua. O le mea moi lava le faamaoni e le mafai e lou malosi i le taimi lenei ua tai, se vagana le mana o le Atua. Mafuaaga na fai mai Tavita, ana ou le faatuatua i le Atua. Ae faitau faa-Peretania fai mai, I have fainted. I have fainted. Ae tago la suesue le upu na I have fainted. E sau ai nisi ona faaliuga i le galo fefiloi, o le mea tau o le feeble decline. O le uiga o le tagata e ola ua le iliili se tulou ua galemulemu atoa le tino. A o le ata na o le mea maua le tagata e le talitonu i le Atua e lana ola fua, a ua na matua ola malemu lava. E loto vaavaai atu pe i so tatou e ola mai ana matua malemu lava. E te loa mea iloa le tagata e malemu. E iloa lana sao. E iloa ia ana fai. Amen. Fai mai faamatalaga Tavita, I have fainted. Ua matuai ou ola, ua matuai ou ola le tagata i tulou ua le ivi, ua matua galemu, ola galemulemu, leai se faamoemoe. O le mafuaaga fai mai Tavita, se ana ou le faatuatua, ana ou le talitonu i lou Atua, ke lou vaai a le agalelei o le Atua pe ana ou le talitonu lea. Fai matou faafiliga Sapati ma le tinā ma le whanau, fai atu lau whanau. You know, we count this trip as a blessing. Na matou mai matou moe loa i Portland faapea matou ia loa fai. Ai te uta i mo talo loa ni fa la ko e apa i mau. O le mafuaaga o le o le fai atu o le blessing. O le first time na ou tu vai mea ta o Washington. Amen. Washington. Ua kafa mai le tele o nei mau mea na te faalogo mai o le lotu i Tacoma, o Olympia, a. A le ua ta vaai mai ua too mai ai. O le first time ua oo mai so matou aiga i lenei state. So we count this trip as a blessing. O le faamanuiaga a le Atua. Ana e le faatuatua ma e talitonu i le Atua, se mamanu e tele mafai na e silasila ma e vaai i le agalelei o le Atua. E ua vai atu nei taeao ua leva lou fia vaai atu pe faapei foliga o le ekalesia nofo e sa ua atu sa faale matou foliga la i A o le feau lenei aumai e le Atua i le taeao lea. Fai mai le upu a Tavita, I have fainted unless I see the goodness of the Lord. E te ola e ola e leai se mea. O le feau lea aumai e le Atua i le taeao, fai mai le upu a Tusi Paia. O le aiga, o lea ua sue aiga o le Atua. O lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi le faamalosi, e afua ia te oe le faamalosi, toe foi le upu a Tavita, leaga ou te faatuatua i le Atua. E afua na mitamita i le faamoemoe, leaga e te talitonu i le faamoemoe na valaau i ai oe ma au e le Atua. O silafia outou mo le tagata e ola e leai se faamoemoe. Pei e fai upu a le atunuu e pei o le vaa e alu e leai se tapasa, e leai se foiuli, taavale e alu e leai se foiuli. O le tagata na e leai se faamoemoe, pei o le tagata foi lele e oso i luma o le paopao, alo alo i le tua e tasi, faapea o lau toeitiiti o kana taamilomilo le taamilomilo ia le soko. Leai se faamoemoe. A o le faamoemoe la lea manao le upu a le Tusi Paia i le taeao lenei e faamanatu ia tatou Sapati nei. A leai sou faamoemoe, e le mafai ona taua e maua le aiga o le Atua. Le tatou faasolo, ua atu amata ona fai falemoe i nisi o tatou. O le autu la tatou lesona i le taeao lenei, taofimau le faamalosi, mitamita le faamoemoe, seia oo i le gataaga. E tolu vaega taua o le lesona. Vaega na taua o le feau i le Sapati, le uma loa vaega na e tolu, ia ona uma lea le tatou lesona e alu lea i le tofa. Vaega muamua, taofi mau le faamalosi. Tou silafia outou le taimi lenei. E na ona sau lava lea mea e te vaai e faalogo i ai. Tou silafia outou tatou Samoa, se pai muamua atu le mea. O le olaga o tatou Samoa, le uiga o le oso vave e faavalevalea. E sao. E faalogo loa Samoa se tala puga loa. Sao lelei, sao lelei. Ae papa e le malamalama. Ona e koe iloa mulimuli lava lea. Ia e fai mai lava le upu foi lele ia ua leai se aoga ua matua i maasiasi. O le taua ia o le mea lea, you are the purpose of I to sit down and analyze your thoughts. A ita nofo i lalo ma fetuutuunai o mafaufauga ma ou manatunatu. Leaga e fai mai le upu e once e tautala iloa loa oe. A nofo lava oe, faatali. O le aoaoga lena a le aufaigaluega a le Atua, aua e te vavevave, faatali, e tai oe le Agaga Paia o le Atua i faaiuga e fai. E i ai taimi e pressure mai ai le aufaigaluega a le Atua i le Ekalesia, se fai e faamalolo ia, pai faamalolo la fai, e pressure mai oe. A o le mea e fai, just welcome the feedback, faalagolago le Agaga o le Atua i le decision. Pena foi la tatou. O le vaega muamua la feau Sapati nei, o lea la sue le aiga o le Atua, le mea muamua e sue, e sue le mea lea o le taofi faamalosi. E i ai isi tagata o tatou se i tulou o la e sau mai le lotu, ae matua sau le fia sau lava. E sao pese. E te vaai atu o la e involve le faipese. O la foi e amene mai pei na amene le tagata o le Atua. Ae agaga fafo ma le faitau mai ia agaga amene atu ai tau tali ma lau mea sa. A le e nofo atu au le fia i ai. O le tau o le mea. O le sue le aiga o le Atua. O le aiga o le Atua le sue. E sue qualification e tolu. Taofi faamalosi. Ke loo ko kau i te upu lea Paulo, fai mai Paulo. Na ou alu lava e pei o se tagata e le nofo i le Tulafono i e le nonofo i le Tulafono. E le o ou le nofo ai le Tulafono, a ia ou maua ni e le nonofo i le Tulafono. Na ou alu lava e pei o se Iutaia ia Iutaia, e le pei ua le o se Iutaia ia, a ia ou maua ni Iutaia. O le a le ata o le feau e manao. manao le aposetolo o Paulo e tau o le taua ia. E te alu le tagata e laveai le soifua ma le ola tagata, e te le alu atu e fano ai. O le taua foi la le mea lea ou te manao e faamanatu i le aiga o le Atua i le taeao lenei, toe siaki muamua pe faapei lou malosi na e alu mea faamalosi mai fafo. Amene. Toe siaki muamua e o lava o lava o faigaluega. O le a le tulaga o koe lelei lava o auli Satani. Koe vaavaai ai lava. E koe tilotilo po o lelei. Ngai lo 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 koe mai fafo e laku piki o i o laku e sa mea o ia. O le mea o le faamalo, o le taofi faamalosi, leaga o le taua le mea na tau, e le gata ifo i lalo e aa i mauga. O le isi tagata e lavea e faalogo uma. E sao lava mea tou ala ua fai atu ai, a le a. O le aiga o le Atua lou fiti. Taofi faamalosi, vai la tatou, Isaia 35. Se tatou faitau fai usi tou galuega ia faitau. Se misani. Fai mai o le liliu mai ma le filemu e faaolaina ai outou. O le filemu ma le faatuatua, o lo outou malosi lea. E lo o taua mea, e lua mea mua e lo malosi. O le filemu, peace. Ma le mea o le faatuatua po o le faith, believe in God. O le filemu ma le faatuatua, o lou malosi lea. E lo outou, e le soona ia. E le soona galulanu se ou te fia oo i ai mo mea o tautua foi ia e fai faaupu le tatou atunuu ia ui i moa mea o tautua. E faailemalama le tele o tatou ou te iloa latou te le i lava atoa fai. O le mea lea o tautua, e i ai mo mea tau o le tautua pao. Ah. E i ai mo mea tau o le tautua e e. Ae fou lau faalogo lena mea. E i ai mo mea tau o le tautua foi lele tautua ua afu tautua. Tautua matavela. O aso la ia, a fili tagata e seei mai suafa o ai. E i ai le upu a le atunuu se o le aga o le pule o lou tautua. A o le aso ua le ala le pule tautua, ae tele au tupe ua avatu suafa matai ave. Ua malepe le sina ma le mamalu o le atunuu sa i ai. Ia vai la, ua malu le tautua le tagata foi lele i ai filemu, e le soona pisa i le soona ia. E te au atu fai au sa le mua. Le mukali, fai ai i'a, fai ai fe'e. E feo sui mai ko ia. O mea ngā kaukua tagata ngā kawhena, ua whena kaukua. O ngā kaukua, ua afu kaukua. E le pa o. Ae manaia na mea la e fai makamaka. E filemu. So le mea foi la te mea e fai a tātou, le Ekalesia le Atua. Fa mai o Patus mai, o le filemu ma le faatuatua, o lea lou malosi. Pe masii pe sii taua mo le lalolagi, o le mea a tātou e fai mai o Patus mai, just hold your peace. Ina ua sii atu malaga a Isaraelu, ua kolosi atu. Fai mai le upu a Mose ia Isaraelu, stand still, let God move. Latou tutū a vaavaai i lona taga la ua faia e le Atua i le aso. A ua agai kupito ia tou te vaai atu ai, tou te le toe iloa e oo mai faaoga. Ua leai se isi e mumu sa o, a ua vaavaai ae faia e le Atua lona taga. Le fai mai le upu a le Tusi Paia, e faia e le Atua se mea fou e tupu mai nei ia, o se mea tou te le i vaai muamua ai. O le taua o le mea lea, just hold your peace. Aua e tatou te soona pisa galue a. O tatou a tatou o i se fale foi lele ae tele le vavao, fepisapisa o tagata, e te le fia ai. Amene a, a le mea o le filemu, o aiga foi o tamalii, o aiga o Kerisiano, e i ai le filemu, leaga o le filemu ma le faatuatua, o lea lou malosi. Mai la tatou filemu la. O le upu la o le liliu mai. O le liliu, fai mai le upu a le Tusi Paia, o le liliu mai ma le filemu e faaolaina ai outou. O le upu lea aumai e liliu mai, e lua upu faa-Peretania la e faamatala ai le mea o le liliu mai. Atoa ma le Salamo po o le faamaualalo. E faafofoga la tatou e ese taua e ia e i ai ia taua e tolu lava mea e faamatala i le gagana Eleni. O le mea muamua fai mai o le metamelomai, o lona uiga o le means the changing of your mind. E te fai e mafai ona e faapea ifo ai I am sorry. O le suiga o lou mafaufau. Faafefea ona suiga lou mafaufau? E te le alu i se fale se falemai se fai falemai e se e se atu fai ai le ia oe aemaise se fai ai. O le a tautala o le suiga e oe ia o feelings mo mea o emotions i lou mafaufau. Te sui ia oe ia lou mafaufau. E i ai le tala lea masani faamatala e lau matua lea o pai te ku faafua i so ta. Tamalo foi le na alu manao e sui le loto lana pusi e sui lana pusi faaleona lana pusi. Ia e pei ona alu pusi i luma o le fale faalogo soli. E so e whakahaka le whamai e leona miau miau. Sorry, wala ko ia oe sui mai lau e sa leona mai lau pusi a lau e kakai. Me tamalo le whai lau sui o foni a o lona loto lona mafu e lupa i lau sui o le pusi. O le tāua i o nā tala i lou mafaufau. E whakamatala i mea nei. Ko sifi o tou, a whai e whānau mai le tangata. Ua masani lona mafaufau e le mafai ona suia lona mafaufau. E oti lava la e amifa, e tumau lona tasi. O le uiga lea manao e sui i le taeao lenei, e sui lou mafaufau se tulou. Sui manatunatuga o lou mafaufau. Afai e te vaai atu i le mauga e faapea ifo lou mafaufau, o le mauga e le aea, e le aea ai se agaga ua ioe lou mafaufau. A o le taua lena o le mea lea o le faamualalo po o le repentance lea ua aumai i le taeao lenei e tolu gana ia uiga le gana i le o le metamelomai, o le suiga o lou mafaufau. Lona lua o le metanoeo means the changing of the purpose. E sui le auala e te fai ai se mea, se mafuaaga e te fai ai se mea. Ke o ko mea le whare ko mea tino sa koe whai leaga i se motive e whai ai. That's how it is. A vai atu isi aiga Samoa ua tu whaoro le se aiga pe. Ko whare atu se whaoro se se ringa se kasi a. Ka se le ni ka ringa mea e i luma pe ala kua. A ka wesa le ringa kas e loa kura pui pui o le whare ora. O le mentality o le mafua o Samoa, o le natura o Samoa, se tulou, e sese le motive e fai ai se mea. Amene a. Le gata loa le vaega lona tolu o le metanoia, completely change your mind and purpose. It can change all your life. Sui atoa, completely change. Sui atoa lou mafaufau. Sui lou loto. Sui lau vaai. E oo i lau faalogo se i tulou, sui lau faalogo. O a upu e sau e fano ai, e te faalogo atu pe fano ai le loto ma le agaga, e sui e lau faalogo. Leaga e le masani ou taliga i mea e vaivai ai. Sui lau vaai, afai e te vaai atu i mea sa masani ona vaivai gofie ai lou mafaufau ma lou loto, e te galue galue, sui lau vaai. Aua e te ala mai se isi nisi mata se tulou e sui ou mata. Ae tama oe sui lau vaai. Sui lou mafaufau. Sui se, sui le mafuaaga e ala ai ona e faia se mea. Te faia se mea mo le viiga o le Atua. Totonu e feau ma galuega a le Atua, le valaau a le Atua soifua ma Fio o tolo i le tau e tonu o le matou Matagaluega i le matou malo. E oo mai le taimi lenei. O la ua uma le Facebook ma taofi. O la e faatali le process ina o le matou commercial loan o le matou. E le mafai ona amata le galuega seivagana ua ai vaega le tino atoa le tupe. Fai atu mai mo peana pe tou te talitonu mai tagata ia tou te tio ae omai e fau le mea lea ua i ai. Ma ua fau le mea lea na fai e le Atua i o i birth. Ua tilotilo atu nei lau kapuka na le 200 ua i tagata ae 5 miliona le galuega. O le mea na nofo ai latou, leaga o le source income lea a le Ekalesia o tagata. A leai le tagata faafefea? Ou fai atu, o mafuaaga na, o le Ekalesia nei, e le faalagolago i tagata. A na aumai le tou faatuatuaga, leaga o le Ekalesia faalagolago i le Atua. Ua alu la isi taimi ou fai atu i le Atua, le Atua, lea ua afa le tausaga. O lenei e fata. Aumai e le Atua i lou mafaufau, le agaga i lou mafaufau. Sui, tuu e pule le Atua. Afai e fai i le tausaga nei, fai. Ae afai e le faia i le tausaga nei, e pule le Atua. Leaga ua sui lou mafaufau. Ia vaai la outou. A o le la na le suia lou mafaufau, le la ua tua situation lea ua tau atua. A le suia lou mafaufau, vaai la i mea e tupu ma le mea na pe a le suia lou mafaufau muamua, ua e komumu. Lona lua ua e fokoa i le Atua e faifai i le Atua. Ah, e sao pese. O lagona na o le tagata leaga e mafai ona aveesea natura faatagata. A o le taua o le feau i le taeao lenei, o lou liliu mai, o le returning, repentance, o le suiga o lou mafaufau, e te faapea ifo i lou mafaufau, le Atua, pule oe. Sui le mafuaaga e te fai ai se mea. You know, aua ne i e manaʻo e vaai mai le faifeau e pasa lea ua sau ma lau le tausami a. Sifio mo le upu Iesu fai mai aua ne i e ia le pu pe a e fai se mea, aua ne i lou lima taumatau pe fai lou lima agavale. Te fio gagā lou lima agavale la fai mai taumatau no ke iloa oe. Te fio gagā. A o le ata lea manao i le Atua, leaga a oo ina aliali se mea te faia, o le ala lou taui mai le Atua lau maua lou taui mai le tagata o le praise, o le viiga. Ae soli se mafuaaga i te fai ai se mea. Na vei lea e faamanuia le Atua, a sau le faamanuiaga a le Atua fai mai e aliali i luma le faamanuiaga a le Atua. Vaega taua la na tolu te manao i le taeao nei, te alu mai e sui mea o le lou mind, your mindset. Amo e sui lou mafaufau. Afai ae te faapea ifo lou mafaufau e te vaivai, e te vaivai lava. Ae po o le a lou faalogo atu i te vaivai i te le fai se mea, ae a ioe lou mafaufau i te mafai ona fia e te tu ai i fai. Loto e te fai ai se mea ma feau a le Atua. Lea tatou te saili aiga o le Atua. Mai o outou ave le pu lou tau o lona taga. E tele lava ia ofu tau o le au tau. A o le mea lea e ese tau e tai mea o le pulou tau o lona taga. Ia tumutumu ia oe tama le patriaka. Na e aveina le pulou o lona taga. O le faaolataga mo oe ma lou aiga. Tumutumu i lou mafaufau. O a faafitauli e tulai mai, o a matagiagi mai, e pei o le afa le malolosi, ma le matautia o laga e to mai, ia tumutumu i lou mafaufau le faaolataga o oe ma lau fanau ma lou aiga. Aua i le aso e te tofa ai ma lae, a ua tuu se faamanuiaga mo lau fanau e savavali i ou tulaga. Amene. Tumutumu ia te oe ona ave o le pulou tau o lou taga Northwest. Faamalolosi. O le fifiliga a le Atua, ua fili ai le au a le Atua ma lona aiga. O lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi le faamalosi. Taofi le faamalosi. Mitamita i le faamoemoe. Seia oo i le gataaga i le aso e fiu. Afai e moto le teva ai, fai mai afai e le mafai ia. E mafai e Iesu. Afai e le mafai ona suia lou mafaufau, e mafai e Iesu. Afai e le mafai ona suia se auala, le mafuaaga e te faia ai se mea, e mafai e Iesu. O Iesu e na te suia atoa lou mafaufau mea uma e te faia ai se mea. Afai e ia te au Ieova, ona ou mafaia lea ona ou matua tuli ia te latou. 12 na oo. 10 na omai ma le tala leaga, ae lua na omai ma le tala lelei. Tala malamalama. Na omai toa 10 sili atu, e a mai le lotou o i ai, fai mai faamatalaga le toa 10. O le lua sa o tafe susu ma le latou fua i o matou te omai ma aumai, le tausoa mai fua o le fanua. O vili o mea na latou tausoa mai aumai. Ae toe sau i masinasile o paga. O lo o i ai le fanau a Anaki. Tusi fio atu le taua ia te. God left the giants in the promised land. for purpose. Amen. Afai na silafia, silafia le, afai o le Atua na te silafia, le foreknowledge foi lea le Atua, e silafia e le Atua le lumanai, ma le predestination a le Atua, e tofia foi e le Atua lumanai, e silafia e le Atua, o la sa i ai tagata leaga i totonu o le lauelele. Aisea la le mea na ala ai ona le tago le Atua e aveese au faataga i le Atua lana fanau e o. Tusifia outou le ale jealous na manao le Atua e tau ia Israel. Manao le Atua e aoao lona nuu ia iloa tau, iloa fight, know how to fight. Na ala ai na tuu e le Atua mo mea o giants i o. Faalogo atu lea tagata lea o Kalepo. O le tagata o Kalepo e, o le uiga o lona igoa fai mai o le dog. Ona o lana attitude, o lana attitude foi lele, te faalogo atu loa i se mea, oso! O i tatou mo le taifau a pe la te tai le so taifau i luma i o. E vaai loa lau taifau i le isi taifau, tamoe e latou i ai, a. Mu ai ma aki mu i aukafa ma mu i luma le siosio. O le attitude a taifau titulou, le faauiga i ai le igoa o le tagata le igoa ia Kalepo o lana attitude. Na na faalogo atu a le tamaloa i leo o le toasefulu lea na huma atu aso sae lona ofi. Ma fai mai le upu a Kalepo, ua mavae le Atua ma latou, o lea ua ia tatou le Atua. Fai mai loa Kalepo, afai e ia te au Ieova, pe ia tatou Ieova le Atua, ona mafaia lea ona tatou tutuli ia latou. O le ki lea manao ai le auauna a le Atua e tau mai le fanau tagata, o le ki e le o oe le mafuaaga ai le tumau o malosi. O le Atua. Po o fea e tali ai, e le o oe le mafuaaga, aisea, leaga e te faapeifo i te malosi, e i le aso e te vaivai ai. Nofo mai Maufauletele nei o tatou uso, se i tulou ua tuua le galuega. Tagata sa e le moemiti sa e mafaufau e tuua le galuega, sa o pese. Sa e le mafaufauina e o ese. Le itiofu e le putusi paia oe le te tu e manatu o le tumau faaeteete i le aso i te po aisea. Leaga e leai se malosi o tatou e tusa ma le malosi o Satani e ni e ue. O lea foi la e mafai ona e amene mai le taeao nei, a lea fai mai Satani, amene nei, a o taeao, kilia oe. Taeao e sau i tapuai atu sugago lea ke i ai. Ma lou le iloa, o lea ua fili le aiga o le Atua. I itu e fia o le lalolagi. Mai Ausetalia, Niu Sila, Samoa, o fea o i ai le Ekalesia a le Atua, o lea ua tatou i ai i le taimi o le luluga. Ua fili ai le Ekalesia a le Atua, o le taofi faamalosi. E le mafai ona ave le upu lea faamalosi pe a leai ni faafitauli o fetaiai. Ae afua le faalogo le upu lea faamalosi, faamalosi, o le uiga e i ai se challenge. E i ai se mea la e face ma le autau po o le Ekalesia. O mafuaaga la fai mai le feau a le Atua i le taeao. Afai e ia te au Ieova, ona ou matua mafai ona tutuli le ki o le iai o le Atua ia Northwest, Northwest. Leisi o tatou uma, fea e te i ai. O le iai o le Atua i totonu o le Ekalesia, o le ki atoa la le manumalo. Lona lua, o le mea o le rejoicing, o fiafia outou. O lenei tausaga, ua vaai atu mamafa le matou uiga i le matou falesa ma le matou. O le mea na tafea e le matou galuega, o le mea o le to le fiafia. Tafea to le fiafia, tou fiafia outou a mamafa le galuega. A faapea o la e sau se tulou se faiava po o se maumaolo, o tou tala atu i Samoa. Ka na sau lava mai uka, ma lasi lagoga e valaau kuki ma o lou toalua ka ula lagoga ka ma pe walo ka ma sau koe, ko pe lalo ki ma ko la iti o ma ko sau koe. Ke ro me ku faiava. Na ho e se sona kwa ka ni i le ka sa peruni. Ku ma pe a ko na fa kai pasi ma na kwa ai. O le tagata e tigaina se mea e fai, ae faalogo se leo faatiga. Pau lava le mea e o ia oe o le tiai ma lafoai ae pese. Iko ke mea nei o kaloga. Po o le a lou uiga po o lou upset se mea la e faaletonu mo se taaloga, ka taalo. E te vaai tagata taaalo ua uma ona train o latou mafaufau. E le upset, e lau pa po tau a. O le koe po na ma sia na smile na, e koe lagona e logo loko le malosi. Aua a fai la lau sese se mea a ki mu maku le au. Wa ma mea uma e koe fai makaloga, e le koe se mea lelei. La mo i lo mo kau ma saka se kulou ma kumu ma mea ia e le tino. Faapena foi latou ma le Ekalesia le Atua. Le taimi o tatou soifua ma ola ai, o le taimi a e vaivai pai atu, o le pai e faamalosi. Faafofoga outou i faamatalaga a le Tusi Pili, e se tala. Fai mai, auā o le fiafia ia Ieova o lo outou malosi. For the joy of the Lord is my strength. E le mafai ona e faamalosi pe a leai se olioli i lou finagalo ma lou loto. E tatau ona i ai le olioli ma le fiafia, e te fiafia ai. Po o a mea e tulai mai galuega e te olioli ai oe ma le fiafia. O le ki lena o le mea. Olioli ma le fiafia. E te auauna ma le fiafia. O le rejoicing in the hope. Le faamoemoe seia oo i le aso e afio mai Iesu la faauma. Tatou gasolo ki tatou fanau. O le fiafia lava le o ia Ieova. I tatou faitau faatasi mai ai ia. Ua fiafia ia Ieova. Olioli lou loto i lou Atua. Ua au ana faafuluina au ofo le olataga. Te mesana, o te matuā fiafia ia Ieova, e olioli lou loto i lou Atua, auā ua ana faaofoina au i ofo le olataga. Faafetai i le Atua i lana faaolataga. Mafuaaga na fai ai talaga perofeta o Isaia le matuā olioli mo fiafia ia Ieova, auā ua ia faaofi ia te au i ofo le olataga. Ae peitai au ou te olioli lava ia Ieova, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. E te olioli ia oe ma fiafia oe i le Atua. E lo e i le toeaina o matou Matagaluega. Loku sa tau sue atu sa fesoasoani. O le na toeaina po o a, o le aulo o le matua o le matua 110% le malosi o le tauti o le toeaina. A o le toeaina ma, a o lou tala lea pe fai so le explain le toeaina lea pe toeaina. E a ka ngā toeaina, ke loa la si thing so kākou. Pō pō mai pe a manao. E toeaina le iloa. E a ka mai o lou fiafia. Ae vai la toeaina e te pei ia matou a la era i te o mafuaaga e o fiafia. O lou tala foi na le fai atu e te ai ko le te. Se o alu i mo galuega. O te oli ma fiafia ai. O le taua. Manao le Atua e sue lou loto. E sue tonu o mauga o faafitauli ma valu. A o le mea taua e tuu atu tatou le valu a la e te ata mai lalo le valu. E tuu atu i luma o le mauga a la e te ata mai luma o le mauga. Ma tufa le ata a mamao le mea te i ai. E te faalogo mai faapea, pei a la e ata e te iloa la e ta. O la e ko le mea. O la ua ko la e ata mai ko la ko ko i mai la e ata mai. A te iloa la e tagi. Ke la kala kalo e iloa la e tagi la. O le uiga le avatu mo tatou i le taeao nei, o alu i mo galuega se ata. Aua foi faamafā, pau le mea galue, fai mea sili. O le mea sili e fai, fai viia ai le Atua. Ae aua ne i alu ese ona ua i ai uiga, leaga o le test le mea lea e faaui tatou e le Atua, e le mafai ona malosi pe a leai ni uiga e faaui ai. E faaui ai tatou i le Atua, e sue ai ou loto. Tatou mafaufau i feau ma galuega a le Atua. Ia, susu mai loa outou o lea ua uma. O le hope firm unto the end. O le firm lea ua matuai le toe maluelue. E le toe mafai ona maluelue. O a faafitauli ua tumau le faamoemoe, se tatou faitau faatasi ai ia. Carry the ark of the covenant of the Lord. Stood firm on dry ground in the middle of the Jordan. Se mai sani. Mai o faitaulaga o e na latou aveina le ato laau a le Atua. Na tutū o latou vae i to, i le ogatotonu o le Alii tai. O le fai o Nuitama, na matou mausali, e leai se maluelue. Aisea, leaga ua ia te i latou le faamoemoe. E le faamoemoe toe foi, ae faamoemoe i le nuu o le folafolaga, the promised land. Na promise e le Atua. E lo ko promise e le Atua, le tatou faatali ou te alu atu toe sau. Afai foi ou te alu atu toe sau, talia outou faatasi ma. E le mafai la ona taunuu le promise a le Atua. Ae usai, o le promise a le Atua, e te le maua ma le filemu. E te le tafao tafao ae lako e maua leai, e i ai mauga, e i ai challenge, e faaui ai tatou e le Atua. E le na uiga o le galuega. O le isi foi uiga o le isi aiga i totonu o le Ekalesia, leai se fia vaai o fana faifeau. E sao pese, o le challenge. Ae le fai tatou suia leaga o le valaau, valaau e le Atua, tofia e le Atua. A o le uiga mo e ma, ina ia tumau i feau ma galuega a le Atua. Efeso le Heperu mataupu 10, 22, 25. Mai na tatou faalatalata atu ia, ma le loto faamaoni le faatuatua ua mautinoa lava. We must grow in faith, overcome doubt, question, and deepen our relationship with God. Amen. Tatou te faalatalata atu i le Atua, o le loto e le matosina ma e le manuia. Faalagolago i le Atua ina ia toe build up le mafanafana o le relationship between ia te oe ma le Atua, i le tagata ma le Atua. E toe faalatalata i le Atua le sa mamao. Overcome ai mo mea o masalosaloga. Overcome ai mo mea o fesili. E fesiligia e lou mafaufau. E ala lea i lou faalatalata i le Atua. Na tatou taofi mau faamoemoe tatou tautino atu ai ma le le fefoifoiai. We shall enjoy motivation from one another. O se fia o tou tele o i tatou te matamata e mo mea motivation foi aua i tagata koleni. Faafefea na maua le malosi, how to build muscle. E na tamata le, to give, they give you motivation. O motivation na, e motivate ai oe. Ina ia e tago e fai ina ia maua ai lou malosi. O tatou foi la, i totonu o le feau ma galuega a le Atua. E tatau ona fai e aumai le mea la felisi tagata e mafai ona motivate ai le Leaga family na tumau le isi tagata i galuega a le Atua. Leaga o suesue na lava. I le mafai ona e tumau o le faamalosi i le valaau valaauina ai tatou i le Atua. Ia tatou manatunatu foi o le tasi le tasi e le ata o le galulue faatasi ma le auauna faatasi. Aua le lafoina le faapotopotoina o tatou. Tatou te auauna faatasi i totonu o le Ekalesia ua filifilia e le Atua, ina ia saunia i tatou mo le la taeao. Faamalosi onosai, aua e le fiafia le Atua ia i latou e tumuli. A o tatou e lia tumuli le manaia, ae faatuatua e ola i le Upu lea o le tumuli le faavaai faa-Peretania o le o le swing back. Tai pei o le pepa i le tuuina i totonu afi e tuu o mili. Tatou la, e le mili, ia vai atua la e matua tini toe tatala atu ma toe faalautele. Le ata na tatou ma le feau a le Atua i le Sapati lenei. Taofi mau faamalosi. O le mitamita i le faamoemoe. Se i oo i le aso e afio mai Iesu. O le aiga lena o le Atua. A atoa ia te oe mea na e tolu, le faamalosi mitamita, atoa ai ma le taofi mau i le faamoemoe. Ua tapena ma saunia oe no fresh mai tatou uma o le aiga o le Atua. E faatali lena aso e afio mai Iesu. Vavena atu i tatou i le faamoemoe na fia tatou. Tatalo. Le Atua lo matou Tama e i le lagi.